Kanu hi ga ka. Kanu hi. Phat le phat pha eipeu. I Pau Pathen thangvah in hen. Tarik 13 nia chu kei jong airport, Guwahati airport kahin jot in. Ni mu lo. Pung 10. Ka flight ni hi Guwahati to Dimapur hi 10 atiuvin pung makhai tabang delay ahin. Hung phei u langa. WhatsApp kaven, ka WhatsApp ahin. Ambush kibol tai tiuvin. Kapute ho, Reverend ho, Pastor ho thum ni hi ahung kijih in. Ipi ti ham lunggel jing kahe pon. Ginchat lou beh. Thil hung so chu hin to in. Kalungthim anom mo. Jan hin ka imu thei pon kati phel han. Thil khat aso ding le hin. Hetna khat kanei jin ahi. Ipi so ding a jan a ka imu thei lou ham kati. Pung 4 hin ka message hi ahung in. Kapu Umthang hin. Jingkah seh le Bible chang hin thot seh le. Ama hin thot in 4:14. Ka imu thei lou jeh chun message hung kaga ve na ahile. The Lord will give strength unto his people. The Lord will bless his people with peace. Psalm 29:11. Good morning, have a wonderful day. Shalom. Ti hi. Kasimin chomkhat beh imu kati, pung 8 le kipat doh ding tiuvin. Pung 1 pung 2 ka imut vang chu ka imu thei pon. Ahile, oh, airport chun che ding ta ahile, ka imut thei lou na kati. Chuchu ahin, leiset hinkho hi, eiho jong, eiho a ahilou dan. Hoitah in, adeh deh a, lhagao a, humpi thum min eidalhau hi. Mi jouse ibolna diu katahsan e. Tuni nikho a, hilai muna amaho jong, alungdamsa hijongle, op thei dinga i um pau hi, Pathen i thangvah diu ahi e. Dimapur kahung lhung in, Dimapur kahung lhun hin. Tola hung ding hi. Eiho le, akimanto tauve ti phat hin. Nagaland Chief Minister kahung kikhen hin ama, a deputy teni toh hin Delhi a jon u ahin. Phone kabol in. Ahile, tola nati chu se ponte. Chopper a um in ken na ngaito pe nange tin Home Minister pa chun eikihousah in. Pu Aipeten hin. Hoitah in hin gotpeh a, pung 3 dunga chu kahung lhun ahi. Chua chun, adamlou ho hi, Honorable Chief Minister Manipur chu kakihoupi in. Airlift bol ding ahi. AR-33 ahi. Adamlou sese hi potdoh ding ahi. Phai a vang kan potlou ding ahi, kati a. Ahi chu, keiho, pung makhai kah hi keiho hung na ding ahi, eisuhtup peh u ahitai. Hitia chu kakihou ahin, ahile. Dimapur kahung lhun uva hi, information kamu ahi, Shija alhung tai, ati le. Ipi a Shija apui u ham? Guwahati a direct a shift bol dinga kasei hilou ham kati ahile, kadoh uva ahile, bleeding ahin, lamkah a emergency condition ahi jeh a apoh u ahitai. Shija hi kapoh u ahitai ahin tiu. Medical term a chu Shija ahile, top priority chu life saving ahi. Chuchu na kipoh hih hen lang hile, bleeding a thi ding, thi be ding ahi. Aphat cha, en i gona chom hi, en plan i kinei hin Pathen thilgon a chom hi ti pa chu kan phondoh nom. Tun damsel in amaho jong tu jingkah chun, Chief Minister pan phone hin bol in lampi a chun miss call um in kaga call le, Pi, thum ho chu stable hitauve, tuni kahung thah, Assam Rifle hung thah diu tai ati. Abon uva hi out of danger ahitai ti pa chu, ka houlim masanga hi kahin phondoh ahi ne. Chuteng le, kahung lhungin, victim family sese toh ngen lha chun kakihou uvin. Ajeh chu, tola kahung jong la boi ding kahet ahitai. Hichu kimat to hi phat in. Kageh jong kageh thei lou, ahivanga chu. Kageh a jongle, boina um chu kahin del ngai ahi ne. Imi ambush kibol a kei, kajan geh chu hithei lou ding kati a chu. Nagaland Honorable Chief Minister pa direct contact kabol a. Pathen thilgon dan ho hi. Pung makhai, tola hung lang chun jan pung 7 pung 8 na hung lhung ding chu. Pung 3 masanga hi. Hung lhun ahi ne. Hijeh chun Pathen. Hijeh chun mi jouse hi. Pathen a kingai phat le, alampi pi Pathen in eingaito peh uvin, Pathen kathangvah in. Chuteng le tuni nikho a, Reverend ho, keini Pastor te ho. Amaho lungdam masanga kahung ding thei jong hi. Kakipah in Pathen kathangvah in ahi. Amaho thisan lonna idalhah nau hi. Inam uva dinga hi. Chamlhatna imu nau hen lang. Chuteng le. Eibol ho hi. Amaho na kihet in tin. Eitat thou tou uva, ikinah tosah ho joh, ikichamna joh hi, amaho thisan jal a hi kipa hi kataona ahi ne. Hijeh chun tuni hin, dalha insung mite, nahon jong napohnat diu ahi. Ipohnat soh kei uvin naho kiuset nei pouve. Ahivangin Christian ihiuvin, ijotna diu kihet uvin. Pakai lhacha ho thu akitol a le Pathen in ipi purpose anei ham ti pa hi. Pathen purpose ahi. Chamna amaho thungjah hi. Christian te hi ikipumkhat diu ahi ti pa hi kei kakinepna ahi ne. Ithi a khat le ikiphulah to a, khat athi a, khat ikitha to a le ipi chamna um ding ham. Eiho Christian te chu. Abol ho jong, lunghang heh jong leu hen ngaidam u tin. Pathen in aphu kilah nante. Hichepa hi. Kathumop nom ahin. Phu jong ikila to tauvin aban vang. Cha be tapou te ti pa hi. Christian hina in eiho joh hin lunglen pou hitin. Pute ho, Reverend, Pastor amaho thum in. Lhagao a hompi thum in. Ahinkho eitoh nau hi. Ikichamna joh hitauhen ti pa hi kahung taona hi. Kakipah in chan joh kahoulim hitante. Ho, achaina in, kasei hei khat um in, ken jong, kalhahna hitan tin kangailutna vetsah jal in, inam pon khat cheh hi kahu nom in, Reverend Thangsahching in chol in, ken hin hu lhon ing kating, hichun chu kei phat man ahitan ahi, kakipah e. Abanin, amahon, photo pu sung uvin. Dingin kahin bol in ahi. Organization ho, chutin le, pon hi, asot hon nung lhep ko pai pai dingin jong kahin hetsah pai pai in ahi. Kin ka na ve ta. Nan te. Ka le ka chi le ka ti le. Aman jao phai na jao in ko na kong jao he na ti in. Ipi hile, insung mi ho bouseh dinga man la hipon, amaho thum umlou hi. Ana mama jeng, ken jong kaphun a mama jeng in, insung mite ho dinga man la bouseh hilou, inam pumpi uva dinga man la ahi ti kahin sei nom e. Chule, Pastor te nun jong, YouTube hon, athusei ho jong, mi tamtah in kitilkhouna in anei in, keiho jong kathou jiuvin, lhungtin langa jong sei jiuvin, amaho houlim ngainom um tahtah jong kingai ngai jing ji tiuvin, amaho jouse mo kisa lheh jengin, ahile, amaho jong, noma lhau akichol a, chule insung mite ho jouse jong, Pathen in umpi soh kei hen ti chu, kahin sei nom jeh a chu hung dimdoh ahin, kahin ngailu in kahin pona bou ti vetsahna chu keiho, lhungtin a patna kahin del ahin. LHC mite ho jong Pathen in umpi hen lang. Chule chu tabang thilsoh ho hi avel a asoh kit na lou dingin taona ham in mang ute ti chu kha kan sei hi, ka kipah e. Abanin Youth and Music Department.